Cruú fáilte chriúil roimh an Taoiseach Micheál Martin sa Teach Bán inné agus é ag castáil le huachtarán Stáit Aontaithe Mheiriceá Donald Trump. Maidin bhí bricfása ag an Taoiseach le leas uachtarán na Stáit Aontaithe JD Vance a rustocí le seamróga orthú aga hafaige. Tugadh aitheantas gon chadrimh láidir idir na Stáit Aontaithe agus Éisean agus dúirt an Taoiseach go bhfuil na Stáit Aontaithe mar charadí leis ag Éisean. Tá teannas idir Stáit Aontaithe Mheiriceá agus an Eorp faoi luthid mar gheall ar chórsaí trádála. Rinne an Taoiseach an turas go Washington le labhairt le ceannairí na Stáit Aontaithe mar chuid de cheilire na féle pádraig agus pléú ar réimse áhaid, idir chórsaí cánach Apple an chaimhlint in Gaza agus an chéirchéim taithíochta in Éisean. Agus é caint ar an gadramh eacnamaíochta idir an dá híd dúirt uachtarán Stáit Aontaithe Mheiriceá go raibh éire agus an Taontas Eorpach ag teachta dír ar Mheiriceá. Labhair sé ar na cólachtaí cogasíochta Meiriceánacha in Éisean agus ar an asnamh mór atá ag an tíid le Héisean. Ba bháil leis cofram na féine a bhaint amach ar bhealach deas agus an dáthír ag obair le chéile ar réiteach dar leis. Maidir leis an goga in Gaza dúirt an Taoiseach Micheál Martin go gafaí giaile Israel a héire agus cabhar chéanúil a chur ar fáil. Bhfuil sé iarachtaí na Stáit Aontaithe agus iad de géire teacht ar réiteach chun siocháin buin a bhaint amach sa bheanarthar agus san Ucráin.